díomh agus fáilte go baile an Fheirtéaraigh I críleoir Gaeltacht Chorca Dhuibhne. Mar aigead féin tá roiircní áile suúbhnas a gahar timp na háite seo. Ach I críleoir an trádáile tá Comharchumann Forbartha Corca Dhuibhne agraach phobal a dhéanamh scéil obair san na Gaeilge agus na Gaeltachta. Más na freagraachtaí atá acu agraíonn an Comharchumann Coláistí samhraí agus chúrsaí samhraí do scolaí, agus thugann siad isteach thart 1,200 duine gach aon bhliain. Leabhar The Journal na Páidí Ó Sé, banisteoir an Comharchumann faoi na dúshláin atá an cuasaí a chur fáil agus na buntáistí atá an don phobal áitiúil. Ní bhíon éon chóras IT láidir góin chun dailá leis médaine a bhíon téalt spotagáil ar cuasaí. Ach hasbánas á chéanana bhíon dit beidir an lista go gífá an lista beo tá an, tá gead gá chósa tá 1,600 duine lista fé, just gá chósa, agus na cuasaíile tá lista cho fada le 400 is 300 agus é sin a rilig. An deacratá na go mún go háirithe, na níle chá chláiste tá I gemecht go lán aimsire, ceann agus ceann a bort láirge. Se an himplí, taobh atá le pacha, ná mar bhfuil titim an méid le pacha bhíogainn. So déirm sé seo míle báta stadéir dhéanamh ar gábhíle. So hochtíad chuspáin sé I gceann chúgam líana nó níos mó beag titim le pacha. Hitimar ó chuchéad sa timppla chuchéad sa caige go dtí tríchéad sa 16 snéad a haid inis. Agus má leanamíd sa tlí sa támíd tá na manátí, idir déobh mi cheart don do caige, agus an áiríad dábhrí sin beisiad san titim amach as a góras taobhistí de chúgam líana nó déim líana. Agus titig na méid le pacha síos go dtí gáchéad sa 8 nó cáchéad sa caige é stála me dúirtaigh an taide sin gábhfuil sachtaíag. Is deachar taide a chrathú rilí, ach tá spáinne sé sin ghfuil deachra tá. Mar a thugann tú chéad a hiige ha míad na tógannta I táir mhiltín, tá éileh churisteach ar sin agus tá suas le cúgurdíag téis simléirús na tuthe. So tá manátí nó firtí ann, agus má dhéchan tú ar an déanrán, tá daoine san ééis ceart go bhéidí sin na manátí tá fannacht ceantar seo, ba tá deabanna go tá dachas go tasín a bheith na múntóirí nó tasín a bheith gobar agus tasín an saoir saoirmhathe. So is an dá rud a chur brúir, but má thugann tú an tíg tágan na daoine. Agus há na tuthe sa tlís go féidir le idir bertchaní agus 6 scláirí a thugant. Agus má hagann sé sin carró sé sin go mór bheitfágáid idir 60 scláir a breise. Nuair a bhí COVID timppel bhrá an phobal nar a bhéine timppel, just bhrá sé folamh. Mar bíonn sé dán taobh mud an béiste samhraí mór an munar hagann túisteach. Bíonn sé timppel míúlach, bíonn níos mó timppel, mí bheitheh, mí bealtan leis mar atá. So tugann sé brod ag an breise a bhainte na háite, agus tá daoine gobar an. So tára andas a bhfuil suas le 5 daoine óga atá gobar sna chláistí samhraí idir cheantarí, nó sé mar cheantarí sport, isce, agus an áiríad sin rud béidir nó, mar ní ra mar á dhéanamh le cúpla bliain, ach tugann sé sin sé beáinní ficálachttas na daoine san áit gúil sé seo go tugra maithe, agus go gabhraíonn sé leo, agus go mar siad gúil rud éig an táchtacha go, mar stálam héanaar a chuas go dtí an chláiste, bé sin chéad dúir go dógus ceann go raibh gaiir an táchtach. Nuair a bhís timppel ní rás cho tuiscinnach ar an scéil sin. Is é seo Coláistí Ide a Chorca Dhuibhne, scoil cónaithe lán ó Gaeilge a bhíonn in úsáid mar lóistín de Coláistí Chorca Dhuibhne a rith an Tairí. Bhuailimar le Angela Uí Grífín banantí a bhíonn sa gobar leis an Comharchumann Chorca Dhuibhne faoi thréisiú na marátí, agus leabhar muid faoin todhchaí atá ann do na Coláistí samhraí mar méadítear an méid manátí a bhíonn sa gobar san airneáil. Nuair has níos amachar dúis mar bhanantí bhrachas go bíú iadach mead. A chá sé fáilte bhadar níos deacra inis iadach mead, tá chostaisí imithe cho áard san. Níl mar rá ní fiú iadach mead, ach níl an brabús chóáard san is bucheach go meach an brabús again. A chá bhadar níos mó I gceist lasma de chostaisí cosúla, chostaisí ala, chostaisí árachas. Costas do go an bia imithe costas blóigráin imithe suas, like visa knach blóigráin nach 5 cent couple blian ó hen, as nis niet fá blóigráin ag nach ar 2 euro 20 cent. So tá costas na sglóirí mead sa tig imithe náda vadvadar níos mó. Is postpart aimsre in ar an lei, ní postlán aimsre seo.
Mar níl gunach ach cúpla mí sa bhliain go bhíoh míad scoláirí chimeád han tú bhar bhór an lead an bhliain náfuil cadú postile bheith god chun de héananig mead a mecht. So stólam do roine óga fel láthair tá bhar bhórcha I Bostana agus ní heasí mtha postláin aimsre úr suas chun post páirt'aimsre hógant. An freagar atá ná airgad a há siad a tútas na manátí go gaithe an réaltas fiochainte agus fiochainte go dain chunas go bhíotadís taú le daine óga a thuirtaisteach san náil agus iad a bheileisteach agus go bhíota siad na manátí tá có a chimeád san náil mar nar an lé hánachad as a manátí há siad teach go dtíon taobh go meisiad a fágant agus hámid gán bhanátí. Agus tuis go bhfuil sé sinna tarlú há bail an nábig manátí ann na gán fithe bliain. Há bail san ann, le níla gomsach cúpla bliain eile há 5 bliain dianta gom. Má ham sé a bhód déimlíon eile is mór a chuide. Agus be me was in man 16 fem drásan, so be sé ná don bheith airí as. So gan déimlíanana, like, deirtar lumsa gur benantí óga sé me. Hasúla gom go bheith, but sinné deirtar gur benantí óga sé me. Ach fós, níl an uird san am a fácathe gom san arnáil, so gan déimlíanana bet sé mithe chomá, agus níl mórrán manátí óga teachta miaig. Dá lóch sé nábech na Coláistí Chorca an bhód son gur rud tramcúiseach é sin don nGaeilteach agus don danga é féin. Ní bháin go mbíonn cuasaí samhraí ar siúil gach éon bliain, ach bíonn cuasaí a lúna ar siúil Comharchumann Corca Dhuibhne gach bealtaine leabhar The Journal le drama Coláistí Chorca gan smáil a bhíon mun cuasa caiiciise sa cheantar chun na tuairimí hain a ólamach faoi tréimhse a gath sa Gaeilge. Gach lá daoine míad beagán araoníocht, daoine míad scríbhneoirt chumá le frásí deas agus le sin frásí áitiúil is tócha. Agus chumá sin daoine míad beagán gramadach le cag an comhaíocht bheith is tócha ach an tuise cinneachgus le sin ach an sin gach bíon gníomhachtaíochan chumá, bíon mar imirt agus ag suúgra le clíomhpáistí is tócha chumá agus bhí mar thuras timpeall na dain chuig mar go dtí an mar bio a tá gachar dá dhéanamh gon le níorach sí daon rud amach. Ceapan a bheith mun Gaeilge sóisialta. Mar cheapan san áir teist bíon daoine saosaigh iarraidh pás a bháil scrúdú in anad Gaeilge leirt lena corda agus ceapan brathníonn tú an teanga a bheith beo sa siopaí agus ar scoil bhíon daoine ag leirt Gaeilge níl sé just faoin na scrúdatha. Tá sé có simú a bheith síos an seo Corca Dhuibhne agus bheith chuine site sa cultúr seachas just na chuine áit na tuairisóirí. Bhí muidig cheannim ceo cúpla íthe hin teach TPs a muireach bhí áníthe againn. Chum féin bhfuil an Gaeilge tá seán tácht domsa. Is cúis go bhfuil an cultúr fós bio tuisciúil an Gaeilge fós agad. Agus is tólam go muid ag fás níos tám fíor speisialta maidir an Gaeilge. Thuí mé féin agus mo cháirde go léir ag ní cap ar an nullag tá fíor banseas leis an cultúr an spirit na héirnig man an Gaeilge agin ní be fuacha agin is tólam. Is chur chuige de friúil é, so seachas ag fólam an Gaeilge ón na text leir agus rudaí a álam de chlánmhear, bíon daoine ag caint ar fad an Gaeilge agus bíon míad ag caint agus ag chorá trí bhean na Gaeilge an taim ar fad. Dólam mé go leor seanachil deasa a bhfuil mé an úsáid gach lá agus is rud má é sin gur má chud Gaeilge leabhartha. Is léir go bhfuil buntáistí fós ag buint le cuasaí samhraí a chur fáil gach éon bhliain. Duna mná agus Fheirtéaraigh tá gobar sa tradiisiún, don cheantar áitiúil agus duna daoine tá tíocht chun feabhas a chur ar chuid Gaeilge. Tá an Comharchumann dóchasach go ndéananig an tógur taithíochta difriocht olmhór don cheantar seo agus go thabhraigh sé spás don phobal ás agus a Albert. Baile fleiceáil sa blianta amach roin an tionchar bhés aige seo ar an Gaeilge agus an Gaeltacht i gcuideanna.